Motor ini terbang dan nyangkut di lampu merah. Jadi gini guys, pada Sabtu sore 9 Mei 2026 di British Columbia, Kanada, sebuah motor terlibat tabrakan kencang sama sebuah mobil BMW di persimpangan jalan. Benturannya begitu kencang banget sampai motornya mental ke udara dan nyangkut di tiang lampu lalu lintas. Video motor yang ngegantung itu langsung viral. Warga sampai bengong karena posisinya benar-benar nggak masuk akal. Bayangin aja, untuk menurunkan motor tersebut dibutuhkan truk derek khusus. Untungnya pengendara motor selamat meski alami luka-luka. Pihak berwajib masih selidiki penyebabnya. Dugaan awal sih karena kecepatan tinggi. Menurut kamu, butuh kecepatan berapa kilometer per jam nih untuk parkir di tiang lampu lalu lintas gitu?